Барчагыз кадерле дуслар, һеҙҙең игътибарығыҙға һауа торышы. 3 декабрьдә Башҡортостандың баш ҡалаһы Өфөлә көндөң аяҙлы болотлы булыуы, урыны менән ҡар яуы көтөлә. Айырым райондарда буран, юлдарда ҡар һалыуы, боҙлауыҡ булыуы мөмкин. Ел көньяҡтан талғын, урыны менән көслө. Температура 7 градустан 35 градусҡа тиклем һалҡын буласаҡ. Ә безнең театрыбыҙҙа һәр ваҡыттағыса йылы һәм аяҙ. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ һеҙҙе Башҡорт академия драма театрының 105 йыллыҡ юбилей айҡанлы Башҡорт халыҡ эпосы буйынса ҡуйылған Заятүләк менән һыуһылыу спектаклендә көтөп ҡалабыҙ. 4 декабрьдә төндә шулай уҡ ҡар яуы көтөлә. Көндөҙҙә ҡар яуы дауам итеп, урыны менән көслө буласаҡ. Айырым райондарда буран, ҡар һырынтылары, юлда тайғаҡ булыу фаразлана. Ел көньяҡтан талғын, урыны менән көслө. Төндә һауа температураһы 7 градустан 12 градусҡа тиклем, аяҙытҡанда 13 градустан 18 градусҡа тиклем, көндөҙ 40 градус һалҡын буласаҡ. Ә безнең театрыбыҙҙа ул көндө эҫе буласаҡ, сөнки тап 4 декабрь безнең театрыбыҙҙың тыуған көнө. Һәм беҙ һеҙгә Мәжит Ғафури әҫәре буйынса ҡуйылған «Ҡара йөҙҙәр» спектаклен тәҡдим итәбеҙ. Тышта ниндәй генә һауа торышы булыуға ҡарамаҫтан, күңелдәрегеҙҙе йылытырға Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия драма театрына килегеҙ. Беҙҙә һәр ваҡыт йылы.